na Dios sin canizala na teclapsic, hastamten apsitin juncaschacamil, abalshita, kimbela, yapka chemech, por quincoyan na catsechintalab, na Dios ya vinaba, abaltiwalvish, inaba abaltilool. Sho, kalyani atiklapsik tuonap na Cristo, che analwatilapsik shintilal, shanti tuhay tibelnan na Cristo, que etiche shawantilal, antalsik, ayechkintilal, porque etich, eche antilap kaldats banalwatilap shintutsa na Lucas. Nanane luja Teófilo, ualima y calicuenta, anuchutal que intomnal, tosotun sijeche, abalcaesla alwa an subastalab, chitilsit. Tamtin Augusto pulectac is Roma, ana Herodes su pulectac is Judea, na Dios in aba Nazaret nin abatuale Gil Gabriel, abalkin alna hunitzidan shimbi, María. María, yapki hike, a Dios tik anizad, nechka koi huni chakam, shinechka bihita Jesús. Por hantistam, belta inzigan. Ant okat ehatalab, kalinchap na Dios, nechka hunkung altata, hastaman chakam shinechka koi, haich inchakamil a Dios. Ani ancha na María, kaleba huni bitso shikwa Judea, abalkinalna nineslowal Isabel, shikwa heyekod. Isabel, María, oh María. Tatan mimlab shimas labtahat, anyan chakam shinechka koi. Postam tu acha na chapnedastal, an chakam shikitkom, yoyon alki. Mukaknan saltin pubil na Dios. Anin kulbel ta tu itzich kal na Dios nulo oshi. Ani sho echeke labtahat nechkin bihiat. Acha, atiklaptik si Nazaret, takistan na Augusto, nech katahan hunia humtalab, banchaval si Judea ni Galilea. Talaniniktik yehat kathutsan, banin bitzowiltik shontuchakam. Anina María, kale Belén titusnal, hunashkal na José, chikaltik konos. Por Belén, ya vine la huejat shonticacoyostic, tocot shontucapundad y con elzik. Tatikwa chab osh inikzik bahachan anchabal, imbelkomzik nin kowal hachani akal, anshalkan huni tocat abatuale, tintamet, anitabayetzik kalin labistocat na Dios. Wachin sho, bimbitsawil na David, na Cristo ang loos. Ang kaletzik inchushon tiwachin ang chakam, ang chikitzik intila ang alwatilap, kaltinkwenta ang tsidan chinwachi ang loos. Una semana más tayil, tamtimbahawan ki ka esholiat an chakam, biyat ta Jesús, na José anina María, in hunat tiktintamet an okoslab, tatikwa huni alwa inik shimbi Simeón, shontukaknap na Dios, chiusnek alantokat ejatalab, yamnech kichemech masyap kachu okos an Cristo. Dios at ay shanta ulum, awelisho tingwalka tinchemech. Abaluchu sho an loos, a Dios intakyam he an chakam.
na Dios tilab tahatsik. Tamtintahisik etil shantinulal nin tak istal na Moisés, kaletsik Jerusalén, ani witzitsik Nazaret. Tamtin na Jesús in kol la huchabi tamu, una Jerusalén kalintatatsik avalinahipan Pascua, por tamti witzi, nintatatsik, aja yab witzi. Witzitsik kinali, antin oslabak itza, tin ela bushul kalan oktisik, ani anjechelsik shontukaknab na Dios. Hiton kwitol si hekwatikon komish a Jesús si Nazaret, sinek techek al wawa, kapakulan se mas anchan. Tal sinacha Jalbintsích. Shakam hantoki tutahti heche, nanani natata ukwahinik shtatu alin. Hantoki tinayalsik, yaba chake ya tutasha wilenu tata. Witzi Nazaret hunash kalhahatsi, pubey, ani chalpazme, ani tokot intahal showa alwa. Tamti la huboy chitamo tipulektakesh na Tiberio, na Poncio Pilato takesh Judea, na Herodes takesh Galilea, na Anás ni na Caifás Paletz, na Dios intauna na Juan bancuatem chaval, ani na Juan huatay putal tinwaltzik anwalja Jordán, tetiltis shantinech kupakulantzek. Yami chumaka walatzik, que pujanexzik, oinech que pakulantzek kana Dios. El te shantihilamal tutzad antitzes Isaías, utaunash hun banquetem chaval, kahal koshzik shona chalapzik, katatzik hunivel luhat, echkat utziat shonti hokitzik, utal anchelom nechka lokuat. Nech kalegiat ani kalukuat an kochtabel. Etal nech kinchu an loo shi nech katzich. Teiki taha. Tuolti sha teiki taha. Tata atash inikzik. Hanteya leki taha. Tolmi kiluhu tiba. Shinkol chav in sheket. Kimpida hey hun shi yavin kol shinkol ikapnel kimpidna Boxes. Wawa ubach gultumin. Hanteki taha. Yabka konoitzik watats an halbishtalab. Ani an soldado tzik. Teiki taha. Yabka anitzik shatak alichiaplab. Ni malki walvishinzik aniki. Ani lehat kasha atal. Tiku olse, tatashe ni Cristo? Nana tu poyalzik alanha. Por tal hunshita shimas ultalab ke nana. Ultalab ahat ke nival intomnal ku wilsi timpahap. Aha neshti ki pohaitzik alant okat ehatalab anik alang amal. Aha hait shinech tintoket ambelomzik.
Anipay tehuan tokat ejatalab ana Jesús el tikuku. Kawin hunshita walki shinulu. Tata tuchakamil inkulbel kaltata. Na Jesús inkol hun iniklahuy tamu tamtintuhu ant ohlab. Kaleban Jordan ani hunak alantokat ejatalab bankwatem chaval. Kwahay taha yabuk apul chab inikak itza ani taunak alan atash. Utam tam kalan atas. Mahichakamla, kala Dios, kawenko, antuhup tipan. Susat tikwa. Yap kalipang iti ehatan ini, kalinkawin talhay na Dios. Tayil hunak alan atas bachen ol senante bechutsik shiban kaila ani utsan. Tupizal estan heche antipakta bitsutsik. Posnana impiznek. Anechku estu kupida shita kulena. Mastiki inkagna. Nesh tupida esta. Ant okathusla fin ulal, kakagna na Diosil. An hahak ikat ohonsi. Tayil hunak Jerusalén manatas untuk kaknap na Dios kasba tekat ani utsan. Mahichakamla, kala Dios, ka pet na tawa. Posantoka thuslap in ulal. Na Dios nech kin aba nin awatwale hilsik awal tiki belet. Nech tiki bachu awal yap ki chaul. Kwathutsas enche. Yap katakta min na Dios an okoshla. Ani ulish Nazaret shontipuvene. Anta uwat. Alwa. Uni sábado, ochich banatashon tu kunkunat. Anipidan, kinahay nintus lapil na Isaías. Nin ehatal na Dios kwakal na. Abal tintakyamal kutilan alwat ilaf. Tin abam abal kuwal ka shikwati wiknelsik ani kuchushin dan hokolsik. Ani kulo shuat ashtahtsinalsik. Ani abal kutila ke na Dios neskin loosh nin bitzowil. Kau, alwa. Shok tamunich chantin ulalant okathuslap, tatamet tatatsik. Tamunich anchan? Portokot kasi takut nechkat ahan. Hanti nechkichu? Nechona tikin utsat sekan ilap, altsish, kahelta taba.
Ani nestikin utzatsik. Shawataham Capernaum, kata aisho techeva chavali. Tu utzatsik, que ni hunit elsi sukaknap min chavali. Kalheche, na Jesús in shalga timba que haichi abas kala Dios, abalkinlon in bitzowi, por agahatzik yabin bachu. Ule nabwi kanishkaba chen, por na Jesús watay tintamet. Anikale. Olich Capernaum, ambitzo shikwa Galilea. Nintakish talan romanzik, tewa putalki. Ananatiklapzik, watin aitziman Mesías, shikalti nech kalowatzik. Hanta uwat. Untam anike. Simon, kimbalin shenei. Alwa. Yapshona sontinet. Aha, te okti. Tu okti ahatu. Hunik chabi idiksik aletsik ti ol. Huni fariseo ani huni bachkultumin. Kubayan fariseo ani olan enche. Jalbintsích ahat Dios abalyabu hunwal heltishiket shukwe. Shuhun kunal kalshiyabin tomkil ani abalyabu hunwal heltihe an bachkultumin. Tayith ahatin tupithal show watata luhyal. Ani ang bachkultumin yab hakushnal ni elen lekin tela walki. Impeuyal nin itzich anin ulal. Dios, tikinyah nan sineye. Tu utzalsi que ang bachkultumin pakulansat kanal Dios por ang fariseo yaba. Abalshita intekal timba uchakab. Ani shinchakal timba nechkat ekba. Kahuna ang tansyon ti outsikan ha. Ani kapet na taha nin hishapan tool. Oxis. Oh nek putali akan. Anyabi hisham ni hun. Por mas tata anchantin utsal. Na chuni kopet na taha. Santiago! Juan! Santiago, Juan, y Tommy, Kinan, y sus talab. Kay ko, ya metki esto. Alwait. Alwait. Ahati, ki whiskin teche. Nana ingwalalong ahat. Yap ki hikay. Shonech ka ali chineshtin bela. Ka achatsik ani ki utay kalnana. Ani nech ki kwahay ehat echeki. Nech kutaha huni lehkin talab kaltatatsik. Ka alitsik na Dios lehat shoti taunal. Ka hila ista walablom ani kabela istik na Dios. Hahanes ti yahnansi ani ti paklansi. Ani kihis istamnech ki kwahaitsi.
ani shoktar. Jesús, te lo te tu castizanin. Te yanan te leye. Ya vel pule que ne chichkachemech. Ule que chichkalana. Jairo, tamun hun shata. Jesús. Nasiganil chemech. Yavich katohlian oxish. Yap ki hikay. Timbela anyansizhanech ka ehech. Yap ki uk-intsik. Antzizan yap chemnek uwayalki. Sizan. Hichakay. Kapida tik apul. Tu konzaltsik. Ke yapka ol shita hetche. Tayil, chutat na Mateo bushul banguilep tibachkul halbishtalap abalha haish nintohlapi. Tikinweuna. Ani kalena Jesús ti ol bajun ichen, ani putali akal olan. Tamtetsudey intaku ilahuchap shimbihi abatualetsik. Na Simón, shimbihi jeye Pedro. Na Andrés, Ninkidab. Santiago. Na Juan. Felipe. Na Bartolomé, Mateo, na Tomás, Santiago, ninchakami na Alfeo, na Simón Ancelote, Judas Ninkidab na Santiago, ani na Judas Iscariote shimpitna na Jesús.
Kihis chohontalzik, pues atabalzik nitak ishtal na Dios. Kihis shin ayalzik shitsuas pues nechka pidan. Kihidabal shu uknalzik pues nechka teen. Kihidabal tatatzik tanki atan kalan atiklapzik, ani kipohkatzik alana tu cuenta. Kikulbetzik atachanik pues pulek nach ehwalip nach kabachu walki. Pues anchan heitit atis ti weha ant iltzistzik. Akak, lahu buk, lahu wasik, lahu belehu, inik. Tokota kol. Hanti, tokota kol. Chohontala chubil tumin las inikzik. Abali kulbenekistzik. Yab chalpa, hashtamti yabin lean tumin. Chohontala chubil shi sho ittenal. Pues nechki ukintzik. Chohontala chubil tam ehtal tikaknatzik. Pues anchen heitin tahamnin pakelilzik alan kambistzik. Por si tin ashtzal utzalzik. Kakakna shiti pohkal. Kakanit hatzik shiti atal. Kalapta shu othnash. Kakonsinti shu atasht ilomzik. Mashunshita tipike ibacha'ub. Kawalka hay tipike yumpake. Mashunshita tikansi tawat kapida hay tasheket. Mashikonsin shata kapithna. Al mashkikansin shawathabal. Yapka kono ki witzbansat. Katasi shik'et, shawatata ki tasin kalk'et. Mashtoko tak anithal shitik anithal tsik. Hatay shamat ahal watat. Hasta shuwala blon tsikit ahal anchan. Mashtoko tak ahsal alwa shitit ahsal alwa. Hatay shamat ahal watat. Anchan hayan wala blon tsik. Hantoke tintaka. Opi tintaka. Tiene talta. Tatatzik. Kakagna shiti atal. Tatatzi shawa alwa. Ki matin tishin puriap shata ka ulu. Anjana cheh walip na kabachu. Ancha ni chakam labi siktank ala Dios. Si alwa hayek al shiyab alwa inik tzik. Ki yahnan tishintik. Helchantina Dios tu yahnan tish. Jesús, tikulo. Yapka walbi tzik ni hun shita. Anina Dios. Yab nesti walbi tzik. Ipakulan tishin. Anina Dios nesti pakulan tzi. Tikutolmi ahatik. Kapithna, anina Dios nesti pida tzik. Na Dios anil ki hay nesti pida shanti kapithna tzik. Neche kin eto huni hokol tilot kol hokol. Yapshe nech kabalkin chablam. Hanta chut saltin walab na at kithap. Anjaba chut talang yeche walas talab shat ahal. Oxis, tikutolmi. Ahatik tu jental. Laptata nana lap shitikoyamal. Laptat shin ashsaltin kawin talang Dios ankit eshbaitzik. Ulek wesla hen inik. Aush kwale haich. An Mesías. Echean fariseu, incani tikapul na Jesús, kale na Jesús, ambuskan tikapul. Tikalesi chagamtik. Hajasik, vinich. Beti tahati chagamtik. Hanteyin ayan teche. Ya mucho oh.
ein dehe usun. Mashachet enek, hachak hunit iltis, nechkin esla shitagadu taknan. Huni mimlab shiyab eshvati shech. Simon, uashlal hechan mimlab. Neshtu utsa hun shata. Chavi ini kuhutish wa huni matin tishtumin. Hunin hunal yani denario tsikani hunwe. Ankom yabu esto wapka witzwansat, impaklan chablam. Howak al masti nechka kakna. Uchal pelke kalshimas yani pakulansi. Anik ehle. Achutal han mimlab. In ulich an yaptin taxi tu akan. Por hahatin taxi kalin haamal ningwal, aningwayathak alin shiil. Tata yaptin chuchwa yamal. Por hahain onsal tin chuchwan situ akan. Yaptin mau situ okali aceite. Por hahatin holstin iwitalab bu akan. Hashtam tu utsal. Que esta ningwala pakulansat awalkanit hashinta. Por si we ingwalap kapakulansat, we heyetuk anithash. Nawala pakulansistikwa. Ilo ay abalibel machich. Na Jesús, Shechin Bambitzo Tzikint Ilal Nintakishtal na Dios, un Kimtek alin Shobalitzik anik al Mimlapzik Shin Kelsamal. Na María Magdalena, na Juana, Nintomkil na Kusa Shuton al Herodes, ani na Susana. Por na Herodes, Shutakish Galilea, in Wikanda na Juan, Shupujas, Abalu Usnal, que yab alwa abal Funkunek, Kalin Atmul. Antam? Tamti ulich ban wilab shinayin, une thabish ti holyab anchemelom. Eche in quitolil ichemtit mimlab, tamti chutat kalan ahat tiklab yahnansat. Anintaka ang ima lab anin ulu, quitol, ti chakay. Chakay taman chemelom, na Jesús impid ni istan banana lab. Kakonoy, Mash, Hahaich, Shibihith Nech Katsich, O, Yehat ki Aitzik et. Oxis. Oxis. Na Juan Shupujas tikonial, mas tata ichkwa shibihith nechkatzich, o yehat ki Isaac et. Hikaletzik anika utsa enche. An hokolu chushinal, an kweche ubelal. Kihith tahat awashita tikimbelatsik. In eb nu okop, achu talshon. Uchu tal na Jesús. Huni ini kaleti om. Taltsik an iyalab kwahla mambel ang kaachigna kalambel altsik. Anik apat kalan chichintsik. Taltsik kwahlam bant uhublom.
Ani tamtihean iyalap ishkan wayay awalyap ach an chaval. Taltzik kwahlan bank ithlom. Ani tamti ishkan hunash kalank it chiyat. Taltzik kwahlan ban alwa chaval. Pakay ani labay tahat. Yan that ahat tiwalin. Oqtish. Hantoki ta oqsalan atiklab kalihum bastalab ke? Na Dios tipizamal tatatzi ka esla shanti haha tutakish. Por shiket kalihum bastalab itutaunal awal yapkin esla. Maskin achal yapkin eshbaitzik. Hean hum bastalab in lekin ul. An iyalap in kawin tala Dios. An shikwalan bambel haichin achalzik heche. Por tamtalan leh atash utahnal kin uktzik awalyap kin belatzik ani anchan yap kaloeitzik. Shikwalan bant uhulum haichin achalzik anin bachwal kalikulveshnich. Por yabin leh velal. Hun wegit atubelomzik. Por tamkin tamu hun shata ukushkulzik. Shikwalan bant izlom haichin achalzik. Por in ukzal kayum tik ayum altin cuenta kishowa waach. Anin hilal tsikimbela. Por shikwalan ban alwa chaval. Haichin achalzik alyanta min itzich anin tahal shantin ulal heche. An anchan in tahal tsik showa alwa. Yab shita indet ko yali kandid an kin pashkei, o kin kwahbatin ali chey. An tah bastalap in kwahbal tekat, abal katahwa yat kalshu ochelzik. Yab wal shata china chiyab nej ka shalka, nival wal shata yab tehwa shiyab nej ka chuobna. Pos anchampe ka achatzik, shita in koolish nej ka pithan mas. Por shiyab in kool nej ka kansin hasta shiwe in chalpa yalin kool. Oxish, nanana anina kitapsik nakwa elep anin lekwa tichu. Nunana aninu kitapsik haichin ashtalsik na Dios, anin eshbantzal. Hunik ina Jesus balin bahuni tank alin eshobalinzik anin utatzik. Wana hun hekata. Aleja tu water na Jesus guay. Anina velontal. Anikaletzik hasta galara, binwalan ha, shihun hekat pugal.
Jesús, si chakamlap kala Dios, ante ella le kalnana, tu consal, ya tikin ya blompeza. Hantabi. Legión, ahati ki konyal, yap tu, ababan oksik talap, tuwal ka ku ochich, banua, an olomtsik. Hey, Witsi! Ikube! Ikube! An atasik kaleban inik Hala tache! ani ochich van olomtsik. Yabich kishachin hetam! Tata, Siman, Kilaich! Yabich kishachin tache! Kikalech! Kikalech! Neesh tu weuna son tikikale. Tinjuna neye al tata. Kikalesh tak ima. Anka ulshan taiti tahtsin a Dios. Na Jesús kale Betsaida unash kalnin eshobalitsk. Por comchutat fue una kalan atiklap. Tamtihuaclech in uluna Pedro. Oxis. Kaaban atiklapsik, tikoyol anikin alitsik ang kapnelban kwentalsik. Awal techeshon tukwa yap shata waach. Kapitha tata tik apul. Tokotikoon bo ipan anichabi toon. I alwat ahat ok oslap. Abal tu pithalan tik apnel. Shawa kik apu. Chui hante in taha. Inyaneka ang pan. Hitatin eslap neye? Talsiki unal abali Juanshu puhash. Keeti unal sik abali Elias. Ani keeti unal sik ke haichuni wahet ilsish. Si ehnek di it. An hantaya ulal sik. Hita na inana? Tata, nitakus kala Dios.
Yapshita nechka olzi. Nincha kamil la Dios nechka atana nechka pohka. Nechka chemta. Portin oshlafak itza nechka ehechuni. Neshetit hunikna hunshita. Ahati, uletu weuna. Portin, walka okos kuchapnethan ukistalzik. Shita int onzalis na Dios anu kushkul yabnechkin eto kint onzi na Dios. Shita in leti esho walkalana kin uktsitimba. Kin kitna pelziste antin weuna. Awashin chehnal ka chemza nechka chemech. Por shika chemza kalana itu cuenta nechka loei. Antaiti alwo ke huni ini kin ko oyan shata angak ipchon. Ashun shitin tihenal tintila an oxistal hey. Nincha kamil na Dios neche katithebek alahatam katsich huni. Kalin labit okat nintata anan abatualetzi. Tsubash tu utzalzik. Que talzik shisho ehat nech kinchuti tak ish na Dios antam nech kachemech. Na Jesús, casi bachen tiol, na Pedro, na Santiago, ani na Juan. Lehat kuhat tiol, in halko itimba, in kuskomil taknibet ahat, ani juntati chashkin. Shalkan chavi inik tikau kalaha pais na Moisés ani na Elías ani tahasta shontikwahatsk. Nech kataha showinla na Dios. Nech kichemech Jerusalén. Tamtinechisik utsana Jesús kalna Pedro. Oxish. Alwat abaltechu kwa. Kikuba oshi pathel. Una baltata. Leja tukau, sabiatsik al huni toko ani hikaitsik. Una balna Elías. Amban toko alchatme huni kau shin ulu. He hashnu chakamil shutakyam. Ka asisik. Oxish. They told me to chakami. Tokot ha to call. Ochas alhuri atash. Ukonsama le show al seeking kaldansi. Or yabil ehtom. Atash atiklab zik shiyabi belom. Hasta how ikol king ohay to kushielzik. Katsi than kuitol.
Ela é igual. Tati David. Opsi to all. Heltina Juan in Oxelen Hunexi. Tami all ka ulutsik. Tata shikwahat walki. Tokat anabi. Tutak each way. Tat ahan shantalete chaval hel tu walki. Tikupitha echek antik apnel. Tu pakulan si antiwalap. Abalwawai pakulan salway ehtal kishitu walsal. Yap ka walka kutak tamiyat. Nival ku atak alan atash. Ka kono yanechki pithan. Ka ali anechka ela. Ka tene yan wilep anechki hapsi. Posita in konyal in bachwal. Anshita in ayal in elal. Anishita in enyal an wilep u hapsinal. Au she uni tata labnechkin pidan in chakamil. Huni chan mashka consenti tool, o huni thini mashka consenti thaktsok. Pos mashtatashi atash apithal shawa alwa na chakamil. Natata shikwa walk inechkin pitha antitokat eha talab shitakaltika konsin. Tu utsalsik heche. Yapki kwaisik ta chalpashk alang apnel. Nival kalnak uskomil jeye. Na eha talana tuul masin halbil ke showakich. Ka chonch ichintsik. Yabu yabu kohol ni valinta palik apnel. Ana diosing apuntal. Mas shewe a halbil kan ichintsik. Mashunshito chal pashta. Neshikin pubetha mastimba. Masyabin eto si yableh tohlap, hantotin chalpaya si mas tohlap. Katela ang wichtsik, shantu pakel. Yabu tohnal, yabu hinom. Nivalampulek tak isalomon yab sheketlinek el tihun ang wichtsik. Mas na Dios, in la bizmethal anchan ang wich, si kalamne echkatsikan, tatatsik mas nestik usk umleitsik. Atiklap shiya bibelo. You told me masku well much. Mashibelo makela we nechka ehto ka utsa. Shiheante. Kipuchun anikikalet ta kubel bampuhal anante nechkint aha. Ashita shu Jalbintsích. Por yahtsikin chubil shu Jalbintsích. Mas alwa balahaka wik sintituhu binu anka petna bampuhal kekin Jalbintsích hun shita shihetin belalishtik. Shantutakish na Dios in hunwal heltin itzichi mostaza shihuni inikint ayalbin ale. Anu pubel helt hunite kianchichin skint ahalin pa taha. Yabu lehcho op shantayin ilal. Hanto que takapul ani uchal kalibach kultumin ani kaliwala blomchek.
Shiyabu yaul yabin yensalan ilalish, shiyaul hashnin yensal. Nana yabin tsine ku alishi alwa iniktik, tokot shuwalablom. Kaonsi, tutil san tatakistal. Kaonsi. Shitimbelalich yapka hikaitik, posantata lap kalnin alwa tal tipidatsik antin takishtal. Kanuhu showa kool ang kapitan chohontal. Kaali walki shatashin halbil shiyab haiki oknal. Shontiyabu ochelan kwe, ni baling kapalan takul. Taha heyeneshka kwahay na ehatal. Mim lab, ihelech, yabichi yaul. Katela, Elsa, punta tilabi. Katela, Elsa. Bulek an okoslav. Ich den Jaul, na Dios te tolmi aktisch. Watch aka ketsa kutohon. Kitsis se hachanike awal kheltha. Kapakulan salan sábado. Ambistik. Yabsha wilalzik nabaka hilona burro hiltami sábado wal kahuna ti uchal ha. Posean nim lab shinkistal na Abraham owanek chuko yapu yaul kalan atash. Yabshi alwaka helta mashi sábado. Alwa oxish. Han egut a awal yab haik kinchemech. Han totin bihyaltin alwa. Tokot ina Dios alwa. A eslalan tak istalab. Yabki hunkun kalsiyaba tomkir. Yabki chemzashin yabka hansi tikauni hunshita anka kakna na tata ananana. Por ehtal hachan ha ichut ahal hasta tinchipil. Beluk ibel kata hunshata. Kanuhu showa kol anka pitan chohontalsi. Ancha nechka koi walki shin halbil. Kitich tam antin weuna. Por wawau nuhul. Utumin lagta. Ohlap tawalan tumin lat inik sikatak yat ala Dios. Masyap ohlap ka wat ayuni konel bin chultal hunit ithap. Keka kwai taknel ala Dios hunit tumin lat inik. Tam, hitanech ka lo eh? Shawat ohlap awala inik awala Dios yaba. Honti leh kwahat ahat na Dios ti tak ish. Shantu tak ish na Dios yabteh watinechka ulich. Yabnechka ulwat. Kachu. He kwahat onu kwahat. Postintak ishtal na Dios kwahtich altatatzik. Nechkin bahawan itam nechka le'na zik tikinchu ela hunik I. Por yabnech tikinchu zik. Pos anchan helchan tu lam ilan ley walki humpake anchan heyeti nechkin witsi huni. Por okos nechkin pohkak alan atiklapshi heiki an nechkin chemza. Mas yap tohlap ka okonan walki anan chaval ke yap ka tahan showa kwahatutas bant okatuslap. Pos yani takish anit iltishin le'nam kin chu showa chu talsik an yabin chu. In acha showa achal an yabin acha. Hantay kutaha. Hantin ulalan takish talab, hanteya eshbayaltsik. Kakakna na Dios kal. Na itzich, na ehatal, kal ehtil na chap, kal ehtil na chalap. Ang kakakna shiket santa kaknal taba. Itok on alwa, maskata he nechkiloey. An hitam ha shiket. Yab an soldado sik. Ni balan Cesar.
Huni inik nechman belshi Jerusalén abal Jericó, kweyet ali kwetzik. Ankantin hasta tinkuskumil. Chaud alwa dihilan, wat ehey huni pale por tamtinchu yabint ahatikit. Uli cheitaha huni levita, por tamtinchu yabint ahatikit, in on zitoko tambel. Por wat ay bahachan ambel huni inik si Samaria, tamtinchu in ko on tiyahnan shtalab. Utay in ilalin shantichaus anin bolzi, in kasba tamban in pun in huna baata anin beletna. Tamtitsusay an inik si Samarian hishaoshit ipashtumin, in pithan zabalata anin utsa. Kachuchum he an inik, mashkapaku mas neshtu witzban sitamkin witzi. Howak alshi he osta chalpayal tuk anithapan inik si chawat an kweyat? An inik si yahnan tishin. Anil taykat aha. Kawal katsikan chakam tiktikin utukna, yapka tamkuitzik. Os anchan shutak yaptzik ana Dios. Neshtu utsa tsikzubash. Keshita yapkin astitin tak ishtal na Dios el tihuni chakam yapnechka ehto wat katakyat. Shimbach wali chakam kaltubih na timbach wal. Asitimbach wal na imbach wali chitin abam. Hashtam shi mas chipir shtatatzik hashna mas pule. Anteyu tamna, hita eshum tiwatel. Eshum tiwatel na Jesús si Nazaret. Jesús. Jesús. Chikushuna da vez, de que ya nantinaye. Hat ella le tut ahzi. Ule tinchu shinza. Kichu shinich. Ihelei abali belmach. Chu shinech. Chu shinech. Chu shinech. Aliane atiklapsik tiwelkomte tamtinechi Jerusalén. Ukonyap kalan atiklap shantik inuwatsik abalkaloy. Anu konsinal heika oxygen. Herrn Enek hai chunit ilzis. Aha, dik, tikutol me. Jesús, tikuloo. Tulet ana Dios. Aha, tikutaki. An atiklapsik intuwalich kimbacho tin ahati. Tatikwa Jericó, unibach kultumin shimbisakeu, anileta kinchuna Jesús. Alibate abalkinchu tankawate. Sakeo, kipai. Oshone shinkoyostak ima. Tuk ima. Alek koyostik ima. ¿Tanto kaslab na Jesús kan masakeo? Kaja. Nechkupida uneshchel shukol. Anchohon talzik. Mashukwetsam. Shata hunshita. Nechkuwitzvente. Che il mas.
Yapnet kubela. Kuni bach kun halbish kalabti halbish heye. Uli chalo el talap heban ata. O sea, ini ku kif talap heikal na Abraham. Pos nana intsine ku ali shikip chonek. Kaacha. Sho unech Jerusalén. Shontinech katamo shin tutsaman ilsis ganana tu cuenta. Nechkin pithlaban et inixik. Nechkin lavithna, nechkin othviyat anechkin tufkayat. Nechkin chawat anikin chemtha. Portin oshlapak itza, nechkin ehech. Mas que na Jesús in chop que na este chemtap caltincuenta in valap anatiklap kale Jerusalén. Yani atiklap kulbetam te ulich animbihit in pulektakisha. Kacham kashiti weunalsik. Tu utsalsik mas kacham kashi hetsik. Nesh tam kathahan and uhupsik. Kikwahay alwa. Tamtuk uneli Jerusalén aninchu heche ambitso in ukinsi. Mashka eshlaak. Ela heche kiat itza shidechkin ehto tik ihithmetha. Pornechkin bahau tamshiti atalsik, neshti wilitsik, neshti peheitsik putal yani neshti paku. Anechka chemthashuk wahilsik taha. Tata anachakami. Yabnechka hila ni hunit uhukti bash abalyaba esla anki tamtitzishna Dios abaltiloo. Anatashon tukaknab na Dios si Jerusalén kwen kodistin nuhum talab anyabich abal yola. Bo, akak, buk, washik, bendejo, lahu, lahu, chap, lahu, kosh, shek, lahu, akak, lahu, inik, inik chap, inik kosh, inik chek. Nukima abali olapki, por atahamis tiktinchin kontalikwe. Esti balkan santikonelzik, kakupta, katampuy. Kakani haber kolsek, kakani haber kolsek. Anoklexik uchakuisik avalinchutal ganatiklapsik envialistin pulektakishal na Jesús. Uwesh bayal kian atiklab envial tintakishal. Intakishal igual hablamsik. Yanich ichumal.
ulel, ushachinal, ukalel, anu uksinal. Kachusik alwa. Suday katsuday alyan mas tu weunaw. Anuk aknap kalanatiklapsik. Anu bihyap titakish. Nesh tu utatsik hunshata. Mashe an inikin onzi an chan na nesh kukupsa. Alwa shan lehtal. Wana kitawna hachan an Galileo. Anchan shantin onzal kin kuya an oxistik shin wilalzik an tak istalab an yan fariseuzik. Anchan heitu yanel shikal ti weunab. Por anchan heitu chakunzab kal shin kuyalzik. Tamtikwana Jesús shun tukaknab na Dios, inchu huni chohontal mimlab ti pikbash. Ti chawe. Kapit na mas. Tsubash tu utzal. Que hen mimlab mas yan in pikba que shiket. Pues shiket zik tokot in pikbal shawayabi chin yentzal zik. Por an chohontal mimlab in pikba ehta jta tin kool. Tiku utsa. Kalhantam awil talab tatahal he. Hita in ulkat aha. Nestu kono itzik nei hunshata. Hita ti abad na Juan ti puhal. Kala Dios o yaba. Hantay ke utsa. Mas ki utsa ke kala Dios ti abad ne estu utsa. Hantote yababelsi. Mas ki utsa ke kali iniksik ne ech kutuh bayat. Abal choopte ke kala Dios ti abad. Yabi choop shitak alti abnek. Pues yab neye ne estu utsa tzik ni hunshata. Hunik huni inik wahaiti uba. Tayilin matin zik an hahak ale outi belal. Tantin bahaw shok in esti pitnal in aba hunin tohnali. Abal kimbach shawa haluhyal. Por chawat ahat animapatsuwak ti aban. Tayil in aba hunik Por othbiyat heye chawat animapatsuwak heye ti aban kakale. Aba hunik por chawat ay kalan matsik an kalsa elev. Tayil inul enchian thawal. Hantay kutaha. Nechku aba nu chakami. Netshona kakakna. Por tamtichutat kalan matchabalzik utsashinzik enche. He hatchneshti thawal. Wana ki chemsa abal waki thawal na. Tikutil si mas. Pues kalsa elef alelav. Anchemtha. An hantaya chalpa yalzik nechka tahzinzik alan thawal. Pues nechkin chemtha an matzik an nechkin pithak anti chaval. Hantayin lek nulhan thuslap. Ant uf shimpohka an kubal atatzik. Hachin baha kwakwahay ultalaf. Shitaka kwalan bahachan ant uf nechka mu'kan. Ani shitaka te'chiyat kal. Nechka hil kon helti pohot. Octis. Choop que shawa octis nal alwa. An yabi kaun kal shawa chutalki. Y octis. Subas abal kukwai shantinle na Dios. Tuutsa. Alwa shikipita ti halus talab an lehpulek takis shomano o yaba. Hati, letiki kambe. Tintzizan si hunit tumin. Hita igual si hek wahat chilbath. An César! Os capida an César. Shawahaha luhyal. Anina Dios. Shawahaha luhyal. Ella ulal alheche. Imbahawan ahipasko tamukap na lampan siya pupeda. Anina Jesús, in oxin na Pedro, anina Juan, in tohoy hachan ang kapner.
Ulenam takin kapuch al tatazik tin cuentan Pascua tan yabelin chemnek. Postu utzalzik. Que yabnech kin witzi kuk apuk al tatazik hasta tamutak ishna Dios. I alwat ahad o koslab, shiputal itakish, abal tupithal antiwali ilab. Ka uchatsik eche wetzik. Postu utzal que ya más nech ku ustitin halilan uba hasta tamutak ishishna Dios. I alwat ahad o koslab, shiputal itakish, abal tupithal antik apnel. He hashnut uul shipithnas abal tatatsik. Kat ahatsik he abal tinchalpay. He an usnel hashnu shichal shu waklap abal talwa biltsik. An inik shinesh din pithna kwatik apul bar mesa hunash kalnana. Postin chakami la Dios kolkin watla shantibihtzit por chontalin chubishi kapithna shin. Yap shona. Yap shanti. Ahatik. Tabihi. Shimas pulak shitatatsik hay shimas tayil. Ani shutakish hay shut ohonsish. Posita ma uluts. Shuk apul o shu hotil. Yabshe hay shuk apul. Por nanain kwak al tatatsik helti shu hotil. Tatatsik tin hunik namal shonti chak. Hashtam, nesh tu kwahbatsik tatakish helt shantinu tata tin kwahbam. Nesh tak apultsik anita uchaltsik banu mesahil. Anech ka luhundatsik shilahu chapan kweneshi Israel. Tam, yapshitanesh tipithnash. Simon ka acha. An atashin konyami awil talab. Abal tikitini itzik helsian tu tinyapan trigo bahuni wilte. Por tu konsintzam abal yapka hila tabelom. Por tankichalpashin hunika tolmin at kithaptzik. Ahatik, yamnes tu hila mas que kinwikak al tata. Ani mas que kinchemda. Pedro tu utzal, que shotam yabel ahtine kan pekel o shilnech ka ul ke yaptin eshlal. Tam tu abatsik mapas an yabi pahbith ayen si shatta. Yaba, nihun shata. Por sho shitinkoli moral awil kin huna. Si yabin koli machet kin nuhun nin wat an kin chay. Postu utsalzik. Shantin ulaland o kathuslap ahya te heltin masyabi alwa inik. Pos koal katamun sho wa sutsat kaldu cuenta. Ahati. Hekwa chabi machet. Lehat kal. Ang pagtayehchelsik hunkon abal kinchalpaitik shantik in wishka na Jesús. Ochis taman atash bana Judas Iscariote, unin eshobalil na Jesús. En utsa an yehchelsik kinech kin tolmi. Kale na Jesús Jerusalén, anikale ti ol banchen olivos.
Ki'olantzik abalyap ki'atakalan atash. Na Judas pitna shinkalhun iniklahui tumin. Na Jesús inchoop que ukunalich an ora kachemech kaltincuenta ni walap ani hastam tu ol. Tata. Basta taale. Yap kuwat na heche. Por yap katahan. Shantule, tokot shantale. Shal kantam huni abatuale abalkalikeza. Ani ninchakip utukukul chaval el timashishich. Hantok itawayaltzik. Kichakay. Ki'olantzik abalyap ki'atakalan atash. Judas. Kalhuni chuchuh tapithnalin chakamil na Dios. Ahati, utom nashin? Kahuna tiwikne. Hilak wahat. Katelatzik. Hantok itatsineksik alite ani machet helt mashinkwe. Echak in kwahil kaltatatsik shontuk agnab na Dios an yaptin yakwam. Por he hashna ora hiltsik. Tamut ahnal showa yab alwa. Kayakwa. Kabelkom. Ani hunak alan soldado tsipin elebil anata ani labithna. Ekwat ni watan takish. Tikuutsa, shantain echkatan. Nesha tulo pulek takish. Nesha tulo. Ta hey tikuahkan na Jesús. Mimlab, nanaya po eslan. Nana uchuum hunas. Antei ajat katela chat na diklapti. Tata aquí salteye. Yap, ani.
Nakachat inik ta jeye tuak alhaja. Posu Galileo jeye. ¿Qué calés? Ni malucho shantay eshom tin utzal. Chauquina Jesús antela na Pedro. Inchalpaitam na Pedro. Chanteiti usnek hachanak itza. O shil nech ka ulu ke yaptin eslal tam yabel ahtine kampeke. Ahatik. Tipaklansi. Kata jantale. Kata kala awil tala. Ahatik. Tata paklansi ni pakeli tanti cheka. Tata chakui por yabak ebtatsika. Avala kanithaltsik. Altin cuenta shoba utsamaltsik. Apaklantsik. Ulshita tipeway. Kabihi, hita shonesti peway. Lehgatich. Hilechkwa. Katsitha bana wiltala. Wana. Unkunan yechelsik abalkin luhun da na Jesús. Tikuusa. Tata sheni takus. Mas tu utsatsike ani yamneshtin beltsi. Mas tu konoitsik shata yamneshtin tok oitsik. Por hasta shonin chakamil na Dios nechkabushka nishtin ehatan ta lav. Tatashi pe, nichakami na Dios. Ani, nana pe. Hitakal tu walkap kin ulu heche. Vuelves. Wawa i achaman shanteyin uluman. Kijuna van a Pilato. Alwa, huni. Wanat. Ani junaban a Pilato an awiltalab romano sin más atash. Yani tashitin amnam kachemta pakis van pelsiste. Hat aletsik techek al heche ithahaw. I elam kian inik di atas takis. Piratas tahamal, lanuhum talab. Hat yehat katahsin. Kawalbiyat. Jabu elsa ni huni walastalaf he an inik. Walvis tikwahat. Nul ki yabki Jalbintsích shata an lehtakish. Nul heike hahaish na takus huni takish. Huni takish? Tata atak yalan hudiyotsik? Tata ulal. Galilea tikale ansho unekisteche. Galilea? Galilea tital hean inik? Mas anchan kahuntina Herodes. Belkwat Jerusalem o yab ani kahuna taha.
Hitam ha teye ta ulal. Hita nabihyang ta eshobalilsi. Hutil nal gat ahal ilabit esholz. Tikint tsihun. Pailom laaf. In atastak yalan atiklaafsik. In ulal kehaha uleh takish. He an inik uleh takish? An pulek takish. Kalnek bay. Kawits ba na Pilato? Te che kakao takish. Eche an inik ya walvis abal kachemtha. Nechko ulo kakwathan. Ani nechko walka. Pailom laaf. Yehat kawalka huniwik nel hechean ahib. Kawalka na Barrabás. Ani. Heche kahuna. Kawalka na Barrabás. Ani kachemtha. Kaulu kachemtha. Katan, kakwathan. Ante ay el Pilato. Ajao Jesús. Kita ahsal ancha. Ila wah asyik takut. Shata impala. Por anatiklapsik in onsal kin ulu kawis abal kachemzana Jesús. Hasta amna Pilato in ulu kachemtana Jesús, in walkan a Barrabás an inik shikonsin. He wiknek abal chemdashnek. An impida istik tam anta Jesús abal kinchemza. Tata. Antabi. Simón, si sirene. Hola, teche. Abuela. Quítate. You wish me. Acus.
Mimlaptik shi Jerusalén. Yaptin uk inzi. Ka uk inzi taba ana chakamilzik. Pos mashiyab walbith utahtzin al ehtal hetshe. Hantaynesh kat ahtzin shi walbith. La Dios titolni. Nechku olan kalta cuenta. Tata kapakulanzi. Tiabinchi option na yintahal. In loom ket. Kin loo so timba. Anik ele kalota va. Kipai van pelziste. Kataha huni lawan sashtalap. Ampag yat na Jesús pampelsite unas calchapi kwe abalkatamun el tishantin ulum ti weje nin ilzishil na Dios. Hank uskum yabin kal hun ani inik. Nau kan, yaba, katsida, yab kamicha. Aite okos, wanaki ubat na okos. Nana ne kuata. Tata lui ka.
Kwaba huni thuslap evin okshin ulal. Eche intak ishali judiozik. Kallo taba masipulek tak islehta. Tataich, sitakut, kaloo, taba, antuloo weye. Ya bajik nala Dios, más que eso me che halbiyan, agualaf, por he yap shata en gualam. Jesús, tikin chalpa inaye, tanki tu gesta takish. Tsubas tu utsal. Shot nechku kwai hunashban. Ihis talab. Ikchin banchaval tamti cheheli chak itza hasta tin oshlab y wakal. Michkan ang kuzkum shikbaban ata son tukaknap na Dios. Tata. Panak-ubak. Ukwahbal. No hatal. Tamtian oklek soldado in chu shantay tamun, in kakna na Dios en che. Tsubas lehtal, heche ha ichuni luhat inik. Na José si Arimatea, uni luhat inik shu awiltalab heye, in conceti awiltalab na Pilato, abalkin huna, kin holin in tuul na Jesús, tamti yabelin bahum in kiitzahil an koyosnich.
Tikupaklansi. Iweunal nintuul ni ahatik. Alwat ahat. Por Guanach. Unelichan sábado. Kaletsik van holim talab tin hital ki tsakilan semana anin huna iniwi talab. Yap pashkir tin ela an holim talab. Tamti ochich inchuka yap wash nintuul na Jesús. Ota ayal bichemelom si ehat. Yaf pahtache. Este Kachalpa shont ti usa Galilea. Que haha nechka pihnaban walablomzik. Que nechka chemtha. Antin oshlabak itza nechka ehech. Ochik, aninin tuulan ahatiklap. Yap waat. Hanti, yaba elatik. Anshal kan chabi iniktik. Iabatualetik. Chashitik. Anin ulu. Antokita ayal shi ehat. Banchemelomtik. Subash. Tikubeltsi. Kikale kachutik. An ahatiklab yab wach ban holim talab. Pedro, yehati kubelsi. Chutat na Jesús kalchap nin eshobalilsik anitayil witzitsik shontikwashi mas. Subash lehta na Jesús ehene. Chut ala Simón. Histel que ya vi esla. Tamtulesh mamber. Por tamtin pehan pan tamti esla. Emaus, antok itikale taha. Anta uwas tsik. Hatota hikel tsik. Hatok ita chalpastik ata itzich. Kachu, nukubak anuakan. Nana tikintela tsik. Tintaka antinchuu. Huni talap yab anchan helchan tinchu tal. Shawa shutamu haich hachan shawa nana tut il tsamalzik. Tamtin kwak altatatzik ke kol katamu shantithutzat bantak ishtalap an bin uwilant iltzitzik. Kwahat thutzat ke nana kol kin chemtha ankin ehtin oshlafak itza. Anitubi kol kat iltzin ehtal kien tsubashtalap altin cuentan lo el talap. Jerusalén nechka tuhey. Tatatsika chum ehtal he. Anestu aptsitsik showet ulum nutata. Porque hil onsik teche. Hasta kabach on awil talab shtal walki.
Al okoslap tilap tahatzik. Empiezan ti awitalap utak iyan chaval aniang walki. Kikale putal ki angkat ilat alwat ilap. Kipushin tik timbian tatalap anchakam lap aniang okat talap. Ka ok tsishawat tu ok tsamalzik. Anananes kin kwahay echek kaltatatzik. Anchankat ahan. Xontijualtzin tintuul na Jesús, xo yapxatawach. Tin oxlabak itza tichemdats ech hunitiit. Kwa ehat, an inle ka ochich bana itzich. Na Jesús in ulu. Nananin ehtash aninin chintalab. Shita timbela mas que kachemesh nechka kwahay ehat. Wat enekis chab mil itamupsik tamtina Jesús ehesh tiit. Anisho wat ehat nimpulek chab paputal ki angkaila. Anwik amsik sitiweje wa chinek anichemesik. Antakisik ani anchalpatsik. Por na Jesús kwa ehat hasta sho. Haichan inik si yap haiki wa chinek anchan. Shantuchakam yap shiten hunu. Antokatuslap tu olsal ke haha wa chimbahuni tsidan mimlap. Shanti haha shechin yap shiten hunwan. Tokat shanti haha shechin yap walvin anintaha ipakta labantastalap si yap haiki shita intaham. Alwat ashawa inoktishna. Aha, tu kanizal, tu pakulansal, ani tu pidal ti it she chintalab mashkibela ich. Shonti ulnekish nin subastalabil, wa chichi it she chintalab. Shanti haha chemech, yapshiten hunu, in kolish chamilitamu, na Dios, in aban in hunkas chakamil, abalkachemza, kalwawati cuenta. Tin oslabak itzati chemdas, tamun hun shata siyap haiki nech ka esto wat ka uktzin, na Jesús ehesti it. Nin wa chintan, ani ehtal shawatamun kalaha, inshalga, que haha islehtal nuchakam lab kal na Dios, in lo oshil anatiklapzik. Sho, na Jesús ehat, in le kabela, ti pakulansi, ani tipida, ti awiltalab, abalkakoy anakatche chintalab. Ka asti shawen ulal. Ka utay kal nana si Jalbintsích ani nechkupakulansi. Nana nimbek nitsubashtalab ani nishechintalab. Tokot kal nana tinechki ulich bantatalab. Antokatuslab in ulan. Kom ehtal walbir o tikwak al na Dios. In ulal jeye. In halbil ni walab haichan chemla. Por nin chewastal na Dios. Haichan akatche chintalab. Tam tichemesh na Jesús, ti Jalbintsích antawalab. Sho jaja, in le ka ochich bana itzich. Ka acha, in kwatin taunash ban wi'leb. Mas hunshita tin ashti antin hapsi, nechkin ochich bink ima. Abalkabacho nin pakulanzistal. Ani anakatche chintalab, kabela que ha chemech kaltin cuenta na walab, ani kakane ka ochich ba itzich. Mashale kabacho, ki olan abalka ochich ba ejatal na Jesús, que ha echuni olab.
Nana okos nech kuulu. Ahati Jesucristo. Tu yejen salta. Jalbintsích abalichemech kalti cuenta nuwalap. Tu canal ki ochich vanuitzich. Ani tu bachwal abal tu looshi. Ekwanu ejata. Tin halkuinei shantitale. Anchan kataha. Masheche showa uulal. Haichin lena itzich. Kataha hean olab kayumki shontakwa. Leja tinkwa uwitz uwal kayumki. Ahati Jesucristo, tu yejenza. Jalbintsích abaltin Jalbintsích tu walap. Tu canal ki ochich bu itzich. Ani tu bachwal abal tu looshil. Ekwanu ejatal. Tin halkuinei shantitata ale. Anchan kataha. Sho abali olanich ani akanich ka ochich na Jesucristo banaitzich. Ka choobna ke ochichich. Posin ulu abalnech ka ochich mas ka konzi. Ka choobna jeye ke ipakulansrich ani chakamlavich kan la Dios. Ani nech ki kwai echeki i ehat. Mashale ka acha anche chintalab shin pitnal na Jesús. Katauna echki kali olab. Ka aliban tokatuslap shawaha inle kinchu kata. Ki hunkun kalket shin kaknalistik anin weunan. Ani kachalpaum echki shandin ulum. Yaphay inesh tu hilatzik. Echek inesh kin kwahai kaltatazik. Hasta kin bahawan pakwani.